¿Qué enfermedades conducen a la tos esputo? Una variedad de enfermedades están asociadas con la tos del esputo, que es una mezcla de moco o flema de los pulmones y la saliva. Los más comunes son el resfriado común, la bronquitis, la neumonía, el asma y las alergias, aunque la tuberculosis, la fibrosis quística y un raro trastorno hereditario conocido como agamaglobulinemia también presentan esputo de tos como síntoma principal. Una tos que produce esputo es una consecuencia de una infección, generalmente causada por un virus o una bacteria, que ataca los pulmones y el tracto respiratorio. El resfriado común, que es causado por una de las más de 200 variedades de virus del resfriado, es una infección de las vías respiratorias altas que a menudo causa esputo de tos. Generalmente se acompaña de síntomas como dolor de garganta, dolor de cuerpo, congestión sinusal y secreción nasal y se trata con mucho descanso y líquidos junto con medicamentos para aliviar los síntomas. Un resfriado puede ser seguido por un ataque de bronquitis, otro tipo de infección respiratoria que se caracteriza por la tos del esputo. La bronquitis puede ser causada por bacterias que atacan a un sistema inmunitario ya debilitado y causa fatiga, dolor en el pecho, dificultad para respirar y esputo que es amarillo verdoso si se trata de una infección bacteriana. Si es así, se pueden requerir antibióticos para eliminar la infección. Otra causa de tos con esputo es la neumonía, una enfermedad respiratoria contagiosa que puede ser causada por una variedad de agentes, desde virus hasta bacterias y hongos, aunque la neumonía bacteriana es la más común. Esta enfermedad causa esputo amarillo o amarillo verdoso, fiebre, escalofríos y dificultad para respirar, así como dolor de cabeza y fatiga. Generalmente se requiere atención médica y, a menudo, se prescriben antibióticos. El asma y las alergias son dos causas muy comunes de esputo para la tos con síntomas similares, pero causas diferentes. El asma es una afección inflamatoria crónica de los pulmones y las vías respiratorias que, además de toser, se caracteriza por sibilancias, opresión en el tórax e incapacidad para respirar. Los síntomas pueden empeorar por la exposición a los alérgenos en el medio ambiente, aunque las alergias en sí mismas no están relacionadas con la inflamación de las vías respiratorias. Más bien, las alergias involucran al sistema inmunitario que identifica a estos alérgenos como dañinos, al igual que las bacterias y los virus, liberando químicos conocidos como histaminas para combatirlos. Los síntomas resultantes dependen del tipo de alérgeno involucrado, pero pueden presentarse con síntomas parecidos al asma de tos con esputo y sibilancias, síntomas nasales, ojos llorosos y con picazón, o reacciones cutáneas. Las causas menos comunes del esputo para la tos incluyen enfermedades más graves y trastornos como la tuberculosis, la fibrosis quística y la gamaglobulinemia. La tuberculosis es una enfermedad pulmonar contagiosa y grave causada por una infección bacteriana que afecta históricamente a millones de personas en todo el mundo. La fibrosis quística es una afección hereditaria que produce una acumulación densa y crónica de moco espeso en los pulmones y el tracto gastrointestinal. Finalmente, la agamaglobulinemia es otra enfermedad hereditaria, un trastorno raro que se caracteriza por la falta de inmunoglobulinas, las proteínas que protegen el sistema inmunológico, y que deja a los pacientes especialmente vulnerables a las infecciones bacterianas de los pulmones como la neumonía.